Kene kedai kenong ba Antioch ke badan hapok ritor ke menta. Bat kene kenong ba kajengai kumbah nyaus 4 kilometer na Jerusalem. Dai ha kene kenong ba batip nengkong ya kinong bud jang ujisu kum ki Kristan. Keba pilak bansiam na kikam ki apostol pelenong kebakat we kedekat kebar pun rew. Bat ha kene kejaka pilak banyo ya kayeng mane bala ok silong itenat bahada kimau. Bat langit ru bah kene kejaka Petros badai uwainya kisenran ujisu ulati ya kene kekrem hasenda une ulum ubadan hajam kanong ba Antioch. Bat langit bakane kedai kejaka mane blay ha kabaki banget ha ujisu kres ki badan hapok kanong ba Antioch iya kenduk lang na kapor siya kapor ban pendong jingeseng kene kejaka. Bat ha kene kekrem ro ladan kawai katona kabab mi lang ba siya siliang jong ulum. Bat langit balek se bawan ki rebriu sarkal ki ban kenrai ki Kristan baki pelong jingseng langit baki banget ki petre lang bagane katana. Bat ya kene kayeng mane mau bala osrong itanat ba latei pat ya ka daki crusader hakisnam si hajar kendai pupra ne kasnam kat aspa andre pupra. Niyo ki Kristan benengkong bakumno kiyat lang ba ki jing ki babon kisya pensitom ben bat kisya nyo ben ro ha ka imlang kasalang bat wat ki riu niam jeng ki jiro ki iben bat nyo po ya kane ka kunhun ki senran utrai Jesu namal bakine ki senran jeng Jesu ki dai tang ki nong tong dok ha ki nong kwai dok ha ki bom dan kerdan hake imlang kasalang ki bom dan pule putih pat ki bom dan kaspa kapau ndai kane ka kanhun ki nong tong dok ha kalapan ki wen ya ki breu kat siapa ki lait namar kat siapa Jesu ulet rangkat bat ki senran jeng ki kamba ki jia bat kane ka pelong ya ki nong yelam niam jeng ki jiu ban isi Jesu bat ya ki nong bol jeng balai baki isi ya Jesu pat ya kisendan jeng kadau belong kabanengkong ki bisne ya Jesu na markat siya ulit ki breu ki bod ya badro ki snap ya kajeng hikay jeng kabaar ki breu ki it ya Jesu pat ki pedeng sumpai kat siya ulit kabalai ki riu niam jeng ki jiu ki isi ya Jesu namar ba Jesu ukren persya ya ka jenglong arsap jeng ki parisi ki sadusi pat ki nong tho bat haswa ba Jesu unmi sya ka kam bantre ya ka kam ublay dai ki parisi ki sadusi ki nong tho ki babu ya ki kendon ha ka imlang ka salang kumno ban mane blay bat kine ki nong tho ki parisi bat ki sadusi ki don ka kerdan ka bahe pa ka imlang ka salang dari Jesu ukren persya ya ka jengle riu dari Jesu la kren persya ya ka jengle riu blay ba arsap jengki bat kane kala pelong ya ki bakin pitar bat isi ya Jesu dari wat hadin ba ki rasa na pna Jesu ka kam jeng blay kadang ya peteng ki kamba kidang ya jia bat ka jeng tiang jeng kirang ba niam ki jiu bandu ya ka buram ka iktir bat ya ka kerdan ha ka imlang ka salang ha kine kinong tong dok ha kiba maki kila nyoben nyopo kumta kila pensitam ben ya kinong bud Jesu bat kila sapret ha keleng ki jaka kabalang kabanengkong dai kabalang kabayat ng bakiray kiray dam ijing sya pensitam ben bat layalam ya kene kabalang da ki breu ki bom dan kerdan ki bom dan jingnang jingstat ndai ki badap da mensem bakhut jeng ublay bat habah ki yalap ya kaktin jeng ublay ki yalap da ka jing siampang namar baki dap da mensem bakhut jeng ublay ki kamba ki jia ki bapang ki kot ki badekok ki yat ki bamat la ki pet ni aingu ya ublay baki kamba jeng ublay kidang ya jia haduk kine kisngi ki bamata lada nginget hau ai ngoro yo blay bangim dan kam syu banti ya ki kram ki kro ban mane yo blay ka bari dai mentang idan ya ki yeng mane ki ba itanan
Gidan kisuki hapok kiyeng mane kiban pensuk yangi habasyong hakijing yaseng. Gimdan syuk kinong penwet. Gimdan syuk kinong khandra abangi mane yuk blay. Kumno pat siapang kajing long bakan jaman sim jangi. Ngila ban jubab hi dalade yalade. Kumno kajing long ban sim jangi ka klanyam bat uklay. Kumno kajing yade jangi bat ublay. Yitrang en syakri ublay naduk kadonot baro. Hila ban jubab hi yakni simet. Pat ladap hilap yalade. Bap hidan kajing klang ban syakri ublay hindray pimla. Kane kadai kapor ya pi papin pentamai. Papin pediang yu jisu pat unyarap ya pi ban penklay. Ya kajing long bakan jaman sim jeng pi. Pan pai pat sya u jisu. Marday tan mo u balong kalenti kajing sisya bat kajing imde. Om dan daki way pat daki lenti. Ibalak ban pen imengi. Day tang dakas nam jeng u jisu.